Darlington. A siarp nawr I gyflenwyr croes. Dan y brosgo ar y mori! O! Masgol brosgo wedi ennill y gêm i'r Seintiau Newydd yn y funud ola un. Mae'r Seintiau Newydd y deilied yn mynd I gipio cwpan yn y diwedd. Shane Sutton, be sy'n mynd trwy feddwl nawr? Sutton i'r tre newydd yn mathu! Morris yw'r arwr! Craig Morris yn y gol yn arwr I Lido Afon. A mae'r cochion yn dathlu ar ôl ciciau o'r smotyn. A mae enillwyr cynta'r cwpan yn ei tymor cynta yn ôl yn y gyngrair yn sicrhau'r fuddugoliaeth. Llongyfarchiadau Lido Afon. Drychwch pwy sy'n cymryd on. Mae rhaid I Harris yn Sgorio. Mae Can wedi arfer y gec. A mae Can yn arwr I Caerdydd. A mae Caerdydd yn mynd I godi Cwpan Word. Am sioc ar Barc Leitham. Llongyfarchiadau enfawr I Caerdydd. Mae'r dathliadau yn dechrau. Rowndiau Terfynol Cwpan Nathaniel MG. A dwi'n feddwl mai OMG fydd I, os fydd unrhyw un ar wahân i'r Seintiau Newydd yn cipio hon. Y beirad Mullen yn derbyn gan Darlington! A Mullen yn y diwedd yn gwneud ei 2 oed chwyddo am y 4yd flwyddyn yn olynol. Enillwyr Cwpan Nathaniel MG 2017, 2018 ydy y Seintiau Newydd. Gadwch ni weld fe ddaw. Fyny tuag at y gol geidwad. Pawb yn rhoi gorff dros yr achos. Becker yn ei chwirio'i. A mae Keach yn tacluso. Ond mae di methu a mae di'n rhoi meddiant i'r osgwr. Mae'r osgwr mynd I hun.